Tere õhtust! Täna on 28. august, esmaspäev ja eetris on Tallinna uudised. Vaatame üle tänased päevateemad. Igahommikused ummikud reidi teel on liiklejad närvi ajanud. Seni, kuni politsei reidi teel liiklusjärelevalvet ei teosta, pole loota ühistranspordiraja rikkumiste lõppemist. Ärge minge seda kergemat vastupanu teed, et nüüd ma lihtsalt rikkun. Me oleme kindlasti nendes kohtades olemas, kus kohas võib-olla rohkem rikutakse. Harku järve ääres saab nüüdsest saunamõnusid nautida. Valmis said Tallinna esimesed kogukonna saunad. No kuidas saun on? Väga hea! Puhkuste lõpp on Tallinnasse kaasa toonud ummikud. Hetkel üks kõige suurem pudelikael pealinnas on reiditee. Paraku on nii, et suur osa inimesi valib liiklemiseks auto. Uuringutest on aga selgunud, et kui kasutada ühistransporti, väheneksid ummikud iga bussikohta 60 sõiduauto ehk 300 meetri võrra. Ma arvan, et ei ole Viimsi, Pirita või Lasnavee poolt linnasõitjad, kes ei oleks siin reidi teel ummikus passinud. Liiklus on korraldatud siin nii, et alates Uussadama ristmikust vasakpoolne sõidurada on bussidele mõeldud, aga nagu näha, seda reeglit siin eiratakse. Selline vaatepilt avaneb reidi teel iga päev. Sõiduautoga bussiraja kasutajad ei häiri mitte ainult bussijuhte ja ühistranspordiga reisijaid, vaid ilmselt ka neid, kes liiklus kuulekalt aegsasti õigest ritta on rajastunud. Politsei ainuüksinda ei saa seda kõike seal ära parandada. Ma arvan, et seal on vaja ikkagi iga liikleja natuke ise kaasa mõtlema ja mitte minema nagu nii kergelt vastupanu teed, et nüüd ma lähen lihtsalt rikkuma ja teen. Jah, ega ta võib-olla natuke naiivne sellida loota liiklejatest, aga nii on. Meil linnana õigust teostada seal järelevalvet ei ole. Näiteks mupo ei saa mitte midagi sellega teha. Seda saab teha ainult riiklik politsei. Politsei piirivalve amet ja me teeme nendega tihedat koostööd, et seda probleemi adresseerida. Aga noh, ütleme ausalt, kuni ei seisa seal mõnda politseinikud või politseiautod, väga paljudele autojuhtidele see ei mõju. Ehkki linnaplaneerijad on kõvasti pingutanud selle nimel, et rohkem inimesi sõitudeks ühistransporti kasutaksid, valib suur osa liikumiseks siiski auto ja seda aja kokkuhoiu ettekäändel. Ent kui ummikus ei sead bussiga sihtkohta liiguks, kiireneks liiklusvool oluliselt. Kui me oleme autojuhid, me oleme huvitatud sellest, et buss sõidaks meist kiiremini, sest siis oluliselt rohkem inimesi sõidab bussiga, mitte autoga. Ja samas meie kui ühistranspordi kasutajad oleme huvitatud sellest, et võimalikult kiiresti ja mugavalt ühistransport liiguks. Reidi tee ummik saab leevendust nii pea, kui liiklusele avatakse Narva maante ja Hobujaama ristmik. See juhtub aga plaanide kohaselt alles oktoobri keskel. Seni paneb politsei kõigile reidi tee liiklejatele südamele liikluseeskirjadest kinni pidada. Ärge minge seda kergemat vastupanu teed, et nüüd ma lihtsalt rikkun. Me oleme kindlasti nendes kohtades olemas, kus kohas võib-olla rohkem rikutakse ja vormistame seal siis need rikkumised ära. Ei ole me kogu aeg, aga üllatused kohad on olemas. Jätkame ka haridusteemadega. Tänavu asub Tallinna munitsipaalkoolidesse õppima 48 700 õpilast. Kümnendatesse klassidesse asub õppima 3620 õpilast. See on siis 100 õpilast vähem kui möödunud aastal. Vahe on tingitud uute riigigümnaasiumite avamisest Tallinnas. Ka meie uurisime, kas ja kuidas on uued riigigümnaasiumid algavaks õppeaastaks valmistunud. 1. septembril avavad Tallinnas uksed 3 uut riigigümnaasiumi. Kokku asub 3 kooli õppima 880 10. klassi õpilast, kellest 160 läheb Tõnismäe ning võrdselt 360 nii Pelgulinna kui Mustamäe riigigümnaasiumisse. Esialgselt siis, kes soovisid, registreerisid ennast meie kooli sisseastumisele. Neid oli üle 1000 õpilase, nii et 3 õpilast oli kohale. See oli ikkagi tubli konkurss. Huvilisi oli palju, huvilisi jäi ka ukse taha ja ka praegu on veel palju koputajaid, kes küsivad, et äkki kuidagi ikkagi saaks. Aga tõesti, meil on sügiseks ilusti õppijate nimekiri koos. Tänaseks on riigigümnaasiumid ka kõik õpetajad leidnud, kuid kogu protsess ei olnud kergete killast ning kestis pikka aega. Kokkuvõttes see protsess on ju ikkagi kestnud juba möödunud aasta detsembrist alates ja päris viimased kokkulõpped me saime sõlmitud juulis, ehk siis üle poole aasta. Teisest küljest eks riigigümnaasium uue koolina on juba ise huvitav, ehk siis paljud inimesed tulidki spetsiaalselt just nimelt meie kooli.
Ma arvan, et umbes kolmandik õpetajaid meie kollektiivist on tulnud Tallinna munitsipaalkoolidest, on tulnud, aga on tulnud ka erakoolidest, on tulnud ka teistest riigigümnaasiumitest, on tulnud tagasi erasektorist, kes on kunagi õpetajaks õppinud, õpetajana töötanud ja on mõned ka värsked õpetajad. Võib öelda, et õpetajaid on igale positsioonile keeruline leida, häid õpetajaid. Pelgulinna riigigümnaasiumisse otsustas tööle asuda ka varasemalt 10 aastat Gustav Adolfi gümnaasiumis ajalugu õpetanud Jaak Juske. Nagu me ütleme ka, kõik õpetajad on siin ju uued, mitte ainult need õpilased, kes siia tulevad 360 tükki, vaid ka kõikide õpetajate jaoks on kõik uus ja me just praegu arutamegi kooli korda, ehk kuidas elu siin kõik hakkab septembrikuus välja nägema. Mustamäe riigigümnaasium asub Tallinna Tehnikaülikooli linnaku Servas Akadeemia teel. Hoonete vaheline ruum on kujundatud kõigile linlastele avatud maastikuna. Kastroomi ranna läheduses asuva Pelgulinna riigigümnaasiumi õueala jääb avatuks ja kasutamiseks ka linnaelanikele ja kogukonnale. Koolimaja aadressil Tõnismägi 14 on aga paljudele tuntud kui see TalkTechi torniga hoone seal Tõnismäel. Hoone on ehitatud 30-ndatel ja kuulub muinsuskaitse alla. Alates tänasest on järgnevad 4 kuud Tallinna linnavalitsuse hoone, fassaad ja katusremondis, mis tõttu muutub maja ümber ajutiselt parkimiskorraldus ja Vabaduse väljaku poolsel küljel ka jalakäijate teekond. Tallinna linnavalitsuse hoone välifassaad läks täna remonti. Olgugi, et hoone võib visuaalselt veel väga hea välja näha, on tegelikkuses nii katus kui ka fassaadikivid juba mõnda aega lagunenud. Katusel vihmavee läbijooksud olid seda fassaadi rikkunud, et kivid olid sealt lahti pudenenud ja juba muutusid ohtlikuks. Et juhtus ka sellised olukordi, kui mõni kivi lihtsalt oligi lahti pudenemas ja kukkus tänavale. Järgneva 4 kuu jooksul kinnitatakse muuhulgas kõik lahti olevad fassaadikivid ja tehakse ka hoone katuskorda. Küll aga remont linnavalitsuse hoone välimust ei muuda. Arhitektuuri poolest leiab sarnaseid hooneid peamiselt Põhja-Saksamaalt, kus asub kuulus Sprickenhofi hoone on arvatud, et inspireeris enne teist maailmasõda Eesti arhitekti Robert Natust rajama ka siia Vabaduse väljakule sellise julge välisilmega hoonet. Esmalt ehitati maja Eestimaa kindlustusseltsile. Hoone kõrgemale korrusele ehitati luksuskorterid, kus muide legendide järgi ööbis 1939. aastal Eestit 8 päevaks külastanud John Kennedy. Seal oli tõepoolest siis Ameerika suursaadiku korter. Meil ei olnud tol ajal Ameerika saadikud eraldi Eesti jaoks, oli Ameerika suursaadik Baltimaades. Ja tal oli siis igas riigis, tema peakorter oli küll Riias, aga tal oli igas riigis siis selline korter. Ja tõepoolest on siis üks variant, et kui 39. aasta kevadel noor John F. Kennedy, 22-aastane, tegi oma suurt Euroopa turneed, siis ta tõesti Tallinnas seal ka ööbis. Ja ega muidugi täpselt ei ole Kennedy siin käigust teada muud, kui et ta saabus siia Poola lennukompani Lott lennuga, maandudes andis allkirja Eesti tollile ja 2 päeva hiljem lahkudes andis siis allkirja Narva piiripunktis, kui nad läksid külastama Nõukogude Venemaad. Täna on Tallinna linnavalitsuse hoone muinsuskaitsel, mis tõttu toovadki fassaadi ja katuse korrastamine minimaalse sekkumise. Kuni remondi lõpuni on maja ees jalakäijate jaoks rajatud eraldi tunnel ning homme on suletud parkimiskohad Roosikrantsi tänaval Kaarli puieste suunduvas otsas. Millal teie viimati verd loovutasite? Doonorite hinnangul on vereannetamine nõrgemate abistamise kõrval osa riigi kaitsest. Verekeskus asub praegu küll ajutiselt südalinnas Estonia puieste 1. Uue verekeskuse ehitustööde sarikapidu peeti aga aadressil Ädala tänav 2. Tööde käigus rajatakse hoonele uus katus, uuendatakse ja soojustatakse välisfassaadi. Samuti teostatakse kõik vajalikud uute tehnosüsteemidega seotud ehitustööd, mis tagavad hoonele tänapäeva nõuetele vastava ja energiatõhusa sisekliima. Pärast tööde lõppu on verekeskuse hoonele uus pea sissepääs koos uute kõnniteede ja parklaga. Esimese etappi rekonstrueerimistööd lõpevad aasta lõpuks. Teine etapp, mis siis võimaldaks meil tuua tegelikult doonorite vereloovutuse siia ja tootmisega siia, mis on praegu erinevates kohtades. Loovutus on Estonia puieste 1, me rendime pinda, mis on nagu väga tore heas kohas, aga ta kõik peaks olema tegelikult ühes kohas ja problemaatiline on tootmine, mis on siis Hiiul, meie praeguses Hiiu korpuses.
Ja et tõsta kogu protsessi kvaliteeti, peavad nad siin uues keskkonnas kokku saama, aga see teine etapp ootab veel rahastust. Nii et natuke läheb aega, me liigume õiges suunas. Ja tegelikult ilma verekomponendita, verevaruta, ilma vere tehtud produktsioonita on meditsiinis nii mõndagi võimatu. Sellepärast on väga oluline, et selline kaasaegne verekeskus tekiks. Kuidas aga motiveerida inimesi rohkem oma verd loovutama? Ainus motivatsioon ongi abivajajaid aidata. See on lihtsam viis teha heategu, mis ei vaja mitte mingisuguseid materiaalseid ressursse. Saunahuvilistel on Tallinnas jälle üks saunatamise võimalus juures. Seda puhku on tegu Tallinna esimeste kogukonna saunadega, mis on püsti pandud Harku järve äärde. Meie reporter käis uurimas, millega täpsemat tegu on. Harku järve väli ujulääres asuvate pilkupüüdvate iglu saunade avamisest kujunes tõeline rahvapidu koos muusika ning vee- ja sauna mõnude nautimisega. Käsid saunas ka. Idee ehitada kohalikele elanikele saunad tuli Haabersti elanikelt. Nimelt eelmisel aastal toimunud kaasava eelarve hääletamisel osutus kõige populaarsemaks kogukonna saunade rajamise idee. Nüüd sai rahva soov ka teide viidud. Meil on see aasta on sauna aasta ja mul on hea meel, et täna me avasime siin kogukonna saunad. Ja see idee tuli meie Tali suplejatel. Nemad osalesid kaasavais eelarves. Ja kuna see idee oli kõige populaarsem, siis meie avasime mitte üks, vaid lausa kolm saunad. Tali ujujad tunnevad võimalusest end enne või pärast jäises vees ujumist ka saunas soojendada ainult rõõmu. Ma arvan, et palju mugavam on seal käia, et sa saadki, kui on talvel, külm, miinuskraadid, sul on võimalik vahepeal korra siis sooja minna ja uuesti ujuma. Ja kindlasti see toob siia veel inimesi juurde, et selline aktiivne kogukond saab veel aktiivsemaks ja seda turvalisem, seda mõnusam on käia ujumas. Praegu suvisel ajal on kõik kolm sauna avalikuks kasutamiseks. Tuleb lihtsalt küttepuud kaasa võtta ja saun küdema panna. Meil on teadud tingimused, et meil on suvine hooaeg, siis meil on saunad avatud iga päev kella 12. kella 10. Siis saavad kõik tulla. Meil on siin turvamees, kes avab uksi ja meil on ka korraldatud koristus. Aga talvel siis me anname kaks sauna meie Tali suplejatele ja üks saun jääb meile, mida meie inimesed saavad broneerida. No kuidas saun on? Väga hea! Tõeline. Kas... Tule ka! Ilm on vähemalt siin Tallinnas kiskunud vihmaseks. Kui kaua selline ilm püsib, vaatame ilmaprognoosist. Eeloleval ööl on muutliku pilvisusega ilm, võib veidi vihma sadada. Õhutemperatuur jääb 11 ja 13 soojakraadi vahele. Homme päeval on muutliku pilvisusega ilm, võib veidi vihma sadada. Puhub edela tuul 4-9 meetrit sekundis, pärast lõunal muutliku suunaga tuul 2-6 meetrit sekundis. Sooja tuleb 18-20 kraadi. Kolmapäeva öösel on vahelduva pilvisusega peamiselt sajuta ilm, õhusooja on 12-14 kraadi. Kolmapäeval on pilves selgimistega ilm, sajab hoovihma, pärast lõunal on äikest ja sadu on tugev. Õhutemperatuur jääb 22 ja 24 kraadi vahele. Neljapäeva öösel on pilves selgimistega ilm, sajab hoovihma, ööhakul on ka võimalik äike. Õhutemperatuur on 17-18 kraadi. Neljapäeval on pilves selgimistega olulise sajuta ilm, puhub edela- ja läänetuul 4-9, pärast lõunal puhanguti 13 meetrit sekundis ja sooja tuleb neljapäeval 18-19 kraadi. Need olid Tallinna uudised esmaspäeval 28. augustil. Muuseas täna tähistab oma 70. sünnipäeva Tallinna Kammerorkestri peadirigent Tõnu Kaljuste. Palju õnne meie toimetuse poolt ka! Meie kõiki uudislugusid saab internetis järele vaadata aadressil pealinn.ee. Mina tänan vaatamast ja kohtumisel homme õhtul.